как ощущения? Супер. Привет! Электрический наконечник в пряжку и затяните. Чтобы расстегнуть, поднимите крышку замка. Кислородные маски выполнят в случае разгерметизации. Безопасная поза в случае. Байдан, сәлем. Иә. Итам шығасың ба? Шықшыш. Бенді. Мен қатна барайын. Йо-йо. Я хтерем го. Хтерем го, балам. Сен сол жақта ойнай бер пока. Сейчас без стихан, примерно 36 мың теңге. Теңгемен айтқанда. وهي محطة انتقالية بين خطي الأحمر والأخضر من مترو دبي. The next station is Thank you.
الواي فاي Thank you.
zaman. Ay. Thank you.
Дубайдың 26 километр алшақта тұрған базарға келдік, Waterfront Market деген қатты қолыны дұрстап ашып көрсетем. Мынандай лобстерлар алып едік қой, икрасымен. Мына тазалап беремін дейді. Привет, кісі. Тазалатып, сыртып аламын. Мынандай мен поменьше лобстер алдық. Еще креветка. Осы креветка. Мына жерде креветка. Мынанда сутки түсіржі мынаны. Мында кетірілген балықтар. Приправа ма, орех па, медик. Көріп келе жатсам, кептірілген балық екен. Мына жақтарда приставать етеді, түгел сатушылар өздеріне шақырып қоймайды бар екен. Мазаңды алып жүргізбей, мына үлкен базары. Waterfront Market деген Дубайда, примерно 20 километрде алыс. Қазір жақындап көрсеңіздер, лобстер мен креветка алды. Окей, прамс. Өте қымбатқа шыққан жоқ. Бір лобстер 3800 теңге. 38 дирхам, бір лобстер 25 дирхам. Примерно 2,5-3 теңге. Сосын креветка алды, 1 килограмм. Креветка 40 дирхамға шықты. Бірақ обычный креветка емес, мелкий. Япон. Өздерінің правиласы қасында мынандай тележка сүйреп бір адам жүреді екен. Мынандай адам. Сол тележканы сүйреген адам саған тазалап береді балықты. Ресторанға барып сол балықты сүртіп аласың. Сүрткен үшін де креветки жеватындар. Креветті. Лобстер. Лобстер. Фриде. Балық келетті. Кабалық берет. Жасында отырып. Ай, ұрма, әлде тұрып келеш. Кел қолын астын. Давай, биле. Биле. Яс, теңіз қалай? Жақсы. Самок.
кат, кат, кат. Мама! Бул! Estaba quieto.